Bhul ar golot jinissan hi? Ami matte bhramai odin debo. Ajar ajar sikkito, London MA degree ok, pondit ok, Rabindranath ok. Manuj matte siyottun hi dibo de? Bhul. Obosso mui bhikkhugunottun sikkito bhikkhugunottun sunyong de. Manuj matte bhramai odin. Bujo do age. Sudui Arahat Somyok Sombuddhor bhul nei. Sudui Buddhor hi diye? Bhul nei. Aro onyo hono hono bhikkhuttun Arahator maje maje bhul oi. Bujha? Arahator hi diye? Bhul oi. Buddhor hintu hi diye? Bhul nei. Are tomar hoda bhul oi, hoda bhul oi. Se bhul Buddho diye, ekkan holo. Manuj loi mile motte jodi ogyan oi, ha, manuj loi ei mile motte istri jodi ogyan oi, ogyan oi, te jodi oi manuj sur, mile motte sur. Ei je kebo mon chitto gotte, te bhul oi na, monan bhuli ja, chitto bhuli ja, ei je te bhul, bhuli lungge. Manuj loi sur, mile motte sur, te mon chitto kene thai diyan, ei mon chitto te bhuli jatte ki, oi manuj loi mui suk guri guri de, toma mon chitto hi hotte? Ar mile motte suk guri guri de. Ei olode bhul. Bhul, toma bhul hotte gai. Accha. Aro golot hi? Golot ortho duj. Oporad golle se hoide golot. Ar ubo jodi suk gotte jai bhul. Arthat kejani manuj loi mui suk gurim, mile motte suk gurim, manuj loi mui bhog gurim, mile motte bhog gurim, ede olode hi diye pran? Bhul. Sen tomar bhul otte. Manuj loi suk golle sen bhul, mone hole sojjo mone hole. Te manuj loi suk golle sen olode hi? Bhul. Ar bhog golle sen olode bhul. Mile motte ami suk guribo, bhog guribo, sen olode hi bhul. Bujha? Te golot ortho mane hi? Te duj gora. Duj ele. Duj kuttu age? Mane mara ja duj age. Pamoti ma, tomar monot chitto jodi thele, te boro duj ebar mon debo. Pamoti mar ini kono din koye koye tale ni mo gyanotto bar rong tebla. Boiye do hojong ni mo manchor monanot jodi mar thai, te mar henjan guri thai, te Buddho hotte sere sere onek Changma ama jugo manje torko bitorko goron, ekkebare bagi onja mokana oi. Mar hare hoi? No sinnon de. Hi hobo? Ei, te mo aju diyo. Bhante ami do ekbar torko guri bhante mar hare hoi, ami do no sini. Hi hare hoi? Mar, tumi mar. Te sini mar hona? Tumi mar. Te mar hi? Kleso mar. Pach prokar mar age bura. Hi hi? Kleso mar. Skandho mar, obhisanskar mar, bosoborti debotto mar, se lora gelo, ar mrittu mar, ei je mole ecche ekjon mojje, pholona sejon mojje, sigun hi mar oi no de. Ei age mor sib putto sin ok diya. Dei mole yo sibe hi mojje otte? Ei, orthat hi no hono mojje, sibe hi mojje? Mar mojje. O iya, pholona mojje. Sibe hono mojje? Mar mojje. Te tahole sibe ebar, ami ecche bela 30 jon mola, ecche bela 20 jon mola, ei sob mojje, sibe hi mojje re? Mor mojje, sibe hi mojje re? Ma mojje, bei mojje, bon mojje, puo mojje, sigun hi mrittu mar mojje. Ha, tahole sibe hon mar mojje? Mrittu mar. Jara nirban, tara poncho mar joy guri diyo. Kleso mar joy, ha. Skandho mar joy, obhisanskar mar joy, bosoborti debotto mar joy, mrittu mar joy. Accha. Mui jodi bindu gora hon, tale tumi bekkun muri diyo. Bujo? Bujo? Ta hoide bhante tuiyo do muri diyo. Hera hoide. Tumi amare hotte muri diyo, bhante tuiyo do muri diyo. Hi hotte? Gai amare hotte, tui yo mori, tui to bekkun moribe, mone mone bekkun. Tui mori bekkun, mane tui je, bekkun moribe. Hintu more hi hotte? Ami mori jebo. Na, tui more iye ho. Mritture joy gotte je sadhona gotte se. Orthat mritture hi diye? Joy gotte. Te Buddho hi hotte? He bhikkhugan, সংযোগ হলে বিয়োগ হয়, জন্ম হলে মৃত্যু হয়। Ei Buddho hi hoye? সংযোগ হলে বিয়োগ হয়, জন্ম হলে মৃত্যু হয়। Ei mile bolte je tumi songjog hoile nang hoile songjog no, songjog hoile biyog oi, tumi ekdin paro no hoibo. He? Te buro mile alada prai hoi. Sadhona mukto oi jai. He? Ene yo bhai, o, asili ar nang mukto diye. Sadhona mukto oi. Ene yo, te yo de te muri ba ke oi. Buro oye, sadhona muri ba ta koi oi. Koi oi te ene yo de bhai, o. Ani, te tahole bujotte tumi songjog. Ei je mile mote neng no oile, ekota oi jana. Tumi songjog oile biyog oi, ha. Jonmo oile mrittu oi. Te tumi je ekko neng no guri ago, ekko phara boro guri tomar, boro na. Ago, jonmo oile mrittu oi. Te tumi jonmo oi jana. Jonmo oile tomar ki? Jara songjog nei, tattun biyog nei, phara oi jana age, jattun jonmo nei, tattun mrittu nei. Tomattun jonmo dore, tomattun mrittu mane, te Buddho hotte mrittu dukko bhoyonkor. Mrittu dukko hi diye? Bhoyonkor. Jokhon moron ebo tomar, tomar hi obo? Bhishon bhishon murti deba. Tumi jodi dussil duskriti kormo goro, ui happon, ui oradon, ui more dotton, ui more bandon, ini moron hora majhe degon. Sigun debe, bibhishike debe tola. Sigun hi? Tar kormo. Tar kormo, kormo nimitto, goti nimitto, moron somoy. Te hi ham gojje sigun bekkune eson de. Ibe ole kormo. Kormo nimitto hi hi gojje sigun dega jai. Te jodi manuj mare, manuj jat thiye, te dega jai, ui tare ekko sal bolla boi, mane jat thiye, ena dole bole. Agon bade dile manjore, koro. Ui agon, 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 mui dekho de moron, moron de manuj. Ui agon gillo, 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 se gillo moron. Ui nije mui manuj motte mui porikka gorong, se ekka giri rakke de. Abar ui pani, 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 se pani dile, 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 idu ki hor? Ui pani dubodon, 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 ui pani dubodon, dubodon, idu ki hor? Sini ki? Ar moron mane lokkon de, sini nara lokkon de. Buja, soturdike agun ejer, iya je, pani ye gije gije, ui pani gije dubodon, ini ele harap lokkon, buja? Abar ser bollo bo etto na sini ki? Ta pap kormo ni. Bujile? Kormo, bek kormo moron olode rakhi. Tumi je je kormo ni goro, sigun moron olode rakhi. Te kormo nimitto hi hi gojjo sini deba de moron olode. Tumi je kormo nimitto gojjo. Te sini dele na tumi mo igun hi? Te tomar moto holo igun hi? Hi saro holo holo hi? Igun hi? Igun hi kormo nimitto na? Te goti nimitto. Goti to moronor somoy se prottek manuj, hundi je, edokke manuj, hundi je, tomar jodi goti thik nei, e guru sitto hoile, e guru lagu, ebar ekka degong ekka na, banda, e banda sitto, manuj, e manuj sitto, durbobe, e durbobe, manuj kena guri degong, ekkan durbobe bortoman, kukur, kukur sitto, kecchua, kecchua sitto, samuk, samuk sitto, ene bad di, bad, igun hi bujo sori, igun do mono, soro bindu, soro bindu, igun do boro babu, soro babu, igun do mui no degong. Buja? Ar tumi ite babu holo. Sagori ono lage. Sagori ono lage. Lega pora no lage. Tuccho haja pora no lage. Sei boro officer, bortomane esab toloi no pora. Ei je bujo hotte. Bhikkhu gunore porikka guri satte. Nogor moddhe balu thoyeni. Bhikkhu gunore, he bhikkhugon, ami je nogor moddhe je balu ragilam, hi iye udi mo nogo balugan bej. Hi bichar gotte? Mo nogot je balu age, siyan bej, bej, naki mo prithibi bej? Bhikkhu gunore porikka guri satte. Ha, Bhogobane nogo goro ekka moha prithibi soman oi jei pare na. Bhikkhu gunore hi hotte? Bhogobano mugot bole madi obatta, moha prithibi oi pare. Thik bhikkhugon olpo matro jone jonmo grohon goriye. Bohu jonme hinotto prapto, ekkai raja, MA pass, BA pass, bor officer, morana matre, mui degotte je, sei bangre, mui jekke giya, huno motte, MA pass. Ami school-ot potte inspector icche ekka, ami ei dagi. Te do mok kappe, jal hacche, te tha obosta hi hoy. Buja? Eguno pure tomar amaccha babu se dange. Igun udu jeba. Sara sara mora bicche jao, tor mora jemba ei hobar babu, igun udu jeba babu. Igun do muribar din, to santi mojar muri gelo. Pure muri gelo. Pure ki muri gelo de? Samokko sodi ejar. Se aje udu gite tui. Bathroom jotte. Samokko mana holo de pure. Te benya songe de mana holo de benya mana se. Rajkumar jiya. Thamokko songi hotte dukolye, mora hoyon didi. Te igun hi? Jala bora bora an, mui jani. Ta sigun gana hi? Thamokko jene senior se. Thamokko jara jara sini oto jani no oto de hai. Bujile na? Te hon babu ya hon hon de kuriye. Te hon ya acha babu. Mogo ado bhakti noi babe. Dui hon kal bole ki diye? Ta tora na babu ji. Ekta wala bhat ke bole puri gela, ine bole babu, ha? Ha? Ei jene Buddho hotte, he bhikkhugon hoi. Olpo matro ekhane jonmo grohon goriya, bohu jonme hini, hinotto tattva thorbe goriya. Ei hitte mui degongotte, u punojonmo no ma. Karon hi hoye jano hoye? Manuj, te jonmo ole mora pore. Te jattun jonmo nei, tattun mrittu nei. Jattun songjog nei, tattun biyog nei. Te Bonobhante jodi songjog noi, te tara oi Bonobhante. Tara Bonobhante thabu. E nege muge muge boi no agone. Mui sobe e para ola uri ma. Pele tara uri ola uri. Muge bele jabo, ta buli ho, nege bele jabo. Kuai bele jabo, jiye bele jabo. Ola no jei. Ai, tui khitti ago tumi. Ei, tomar khitti ago? Tomar bul, tomar sen golo. Khitti ago? Tomar sen hi? Ei je manuj matre bhromer odin bul hai, tahole ei, se bul golo kene oi? Prothom manuj jodi ogyan oi, milei motte ogyan oi, manuj jodi suk oi, milei motte suk oi, te mon chitto kene buli jai. Bujile na? Te bul oi gele hi oi? Golot, mane, manuj jokhon ogyanota trishnar karone jokhon nahi ogyanota andhar oi jai, kichu no degoi, te hene manuj hi goron? Onyai, oporad, bul, golot tani goron. Kintu jara ogyani manuj, nijor onyai gojje, te onyai bili mone no gore. Oporad gojje, oporad te siyar no gore. Sibe honna? Ogyani manuj. Ogyani manuj hi diye? Onyai gojje, onyai siyar no gore. Oporad gojje, bul gojje, golot gojje, siyan hi ortho hi obo? Mui hona hong. Siyan mui onyai gojjong degor. Mui suguri bhab gojjongoi, suguri tare buju majjongoi, mui no gorong. Ha? Siyan hon dokke mui hong. Changma une bol bol onek hon mane. Accha, Musulman no to bhab. Guru goriyo bhab nei, manuj maniyo bhab nei. Ar bujo no majje, mosa majje bhab, pibiriya majje bhab. Khebo majje bhab, horobo majje bhab, ar tara do guru bhab do hissu nei. Bol do hon. Ami je ko pibiriya majje bhab, mosa majje bhab, ya. Tara do bhab. Ama bujo no bhab. Sen tui no bujo beno. Ko pibiriya majje bhab, horobo majje bhab, ar tara do bhab. Sen mukkan nuwa jodi jodi. Poriskar sada habor jodi. He? Ekkena mui jodi dege, ei, pagol mui jodi. Oni, dege na dege na? Hala muri khabo, chuk, mui jodi dege ni? Habe bali diyo nei, mui jodi. Hala hala tumi mui jodi diyo nei. Oni na? Dega ni? Tahole mui jodi nei ju. Duk khabor. Ode o bhakti bole. Ei tahole Buddho dhormo hoide sada duk habor. Ha? Sada, sada. Sada dhormo ni ja habor. Pap golleo pap nei. Manuj golleo pap nei. Buja? Hintu ama dhormo hi diye? Hi diye? Tahole age mile sulor da luk guri dile oporad. Ekkena mile angul dile bele oporad. Mile giye ekkena luk guri dile seno oporad. Te dega jatte, ai dokke oporad. Tahole hoi hini. No hoi hini na. Ei kiya, Buddho sai ya ta no. Ar tara do nege oi da. Ai diya sul duri no pare, kiya duri no pare, angul duri no pare, at duri no pare, todor mane dokke pap. Proshno ebo na jana. Ebo to mante. Todor mane dokke pap ki? Eto ki pap ki? Todor mane ki diye? Pap. Pap. Ebe ki todor mane pap noi. Mante. Dibiye mane pap. Ekkena mile kiya, kiya, phul badi je seno pap. E mile mani mani todor mane. Eh? Ei hoda dega jai. Accha, hala olode pap, terga baje. Bajile terga lebo. Hintu abar bek bajte, bajte, bajte. Jodio terga no dege, pije gondo bar no obo. Obo, obo na? Ei gondo bar obo, ei to abar je durgondo. Ugure hoyekta moto mullo nei, na? Ekhon je mullo gese ne ki hoyekta na? Ei, Buddho dhormo sada abar ekkena hole dui bar aise, bas. Ekkena bacche aise, dui bar. Udre dui no pare, no pare. Ei ekhon sob onnanno dhormo abolombi ei haba habi mari gele. Haba? Haba jana hoi. Hala hala mullo bacche bacche hotta na, mullo nei. Ei durgondo to hoi jacche ki? Ekhon mullo. Ei jokhon duk pela, se dhormo. Te hotte ebar mullo baro to neon. Tahole tumi hi mone goro? Buddho dhormo hi harap? Hala dhormo gom, santi moidane hoide, Musulman dhormo gom pan. Buddho dhormo hoide harap. Mui bohut Changmai mara hoi. Ei, hi diye? Musulman dhormo gom, Buddho dhormo harap. Kiya? Mui ei bojore hissu nei, bola suk noi. Ar thaiyong te mui bojore bai. Ei, hi honde? Ayo, muge boite pare, amar iye mane muge boite no pare. Te muge boite no pare. Tar honot to muge boite pare. Ar tar honot ke muge boite no pare. Te bojong gelo jani. Oni? Bojong ge, eh? Ha, muge boite le sen gom, na? Muge boite le gom, iya. Muge boite le jani. Te jono bojong go honna bona bandi aro. Muge boite age. Tumi gom na, no? Tumi igun jibite bakkun diye? Bhalo? Joda bojong go bolo tumi. Ha? Mong nei gori dega, tharu eto mone, kene gate noi. Accha, mui jodi mui mane mui eram mui. Noi eram mui. Eram mui, eram mui. Hi? Hi ar? Mokko jaga se kona debo. Ei, joda bolo mane dega. Bujha? Accha, kiyat kormo edokke accha. Te mile ni kune horon de. Bhante dega jatte tumi do paro. Rongabal ujje guri, Buddho dhormo paro. Ami bhante Rongabal ujje guri. Mile bole ki bole? Ami bhante Rongabal. Bhante jabo, munja bole ni. Te mile bole horon de. Accha, je moro tumi sot pap hado oi munja munja. Ami mile bole hide pap hado. Ami to munja bole bhai. Mile bole ki bole? Tumi to munja bole ho. Te amar hi obo? Baro baro mile hi obo de? Tumi to munja gole papan hali paro. Ar mile to munja gole oyo. Ta munja gole hi? Munja gole oyo, to pap kare. Te giri te ekhon so, tahole te rong baba uthi jana ki, te pap khada da. Na, pap khile khada da, pap khada da hi obo? Pap ekkan golle jan duk gora. Buk guri guri iye haba jabo. Sen buk no gojje haba jabo. Anguli mane pap gurinei sen buk gojje de, noi. Tumi no je hono pap goro, tumi buk gora guri. Haba no jaiyo, tahole buk guri guri sen hoi jai pap pap. Bujo? Te bono bande yo, purbo jonme siri pap gojje, jorot bicche, hojor bicche, uot oye, jai oye, siyan jibon mang macche oye, sini ki? Tani purbo jonmo ba, eh? Jage nile jara, te Changmai honde, mui bikke gorong, bhante, ami rojei uri de, agun gue, tui ami jare fero pari, tumi jara je tumi di olo, samane. Samane di olo? Mangmacche agon. Mangmacche jarot, agun gue de. Rojei uri. Rojei uri de, tumi tine di olo, ei jarot fero. Ar tumi ena guri thago. Bujo? Tumi hodi ate. Tumi kile agun gue. Rojei gue. Tumi ena guri. Abon ko agun nei. Rojei uri. Hene da. Te mui sini lagam. Yo. Te sini hola. Iye, iye, ta ke yo. Pate. Ar ken gore, no dole badde guri laga guri. Te tumi do habo lage, rojei age, age lage ba. Oni. Tahole senotta mui lagam lagi. Jar phole hi obo? Accha, Bonobhante hi pare de hi ar? Nei, ine pare de. Rojei rojei ta uju. Bujile? Bini bini hi age? Gor nei diye. Ei, tahole ei lokke jor bicche bicche ukure no oye na, ukure ine? No oye. Age sigon gor tuli diyon, haro biji buye hurut soron uri jai, biji biji jai. Bande bande, bande biji. Seka sabi uri. O, biji biji jai. E ukure biji ni. Ha, hotobar salani, salani uri jai de. Bujo? E, bolte sal lagoi tumi duo ranga sal de. Sonjore moto iye mono khali sunjor undi gori. Te engineer lo, ih, no ni go, no. U sala ni nija nija jan dikku bai no, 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 no. Ui, sono ni sal bai no jai. Mone hole diye. Diye na ure. Bujo? No, no, ni go, no. Kini do. E yen ure ni de, e, tomar go ani fero no go. Bujo? Accha, hiya uri, uri ni de ho. Tahole ukune, tahole jor no bije. Te lep dedon, kombol dedon, bisina dedon, air condition dedon. Bujo? Te mone mone sange tumi hotte hi, Bonobhante su oye, porikka guri satte. Age jorot bicche hona. Age jorot bicche. Uwai oye. Uwai oye. Jar oye. Jar oye. Te ukune. Ikkine. Mang macche jar ole. Mang macche jar ole. Idu, air condition age satte. Te gorom ba oi. Bujo? Gorom ba oi. Gorom ba. Te oi. Ar jara than jurogan huge. Jurogan huge. Gorom ba. Na. Are do. Tale iyene hi hoide? Jurogan dabe de. Jurogan dabe de. Goroman. Goroman an. Oi. Era khabar hana huon. A, kena, kena khabang hobor. Mang macchi. Gore bujo. Ja hok, iyan ekkan baneyon de bigyan. Aro jen macche bakke guri umucche tulur gamo. Jan. Iyan niya porikke sange hi de. Te ene iyot kene jan sale digila. 15 minute kene dap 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 gore. Bujo? Ar 20 bojor bere habar guro gore. Bujo? Te te hi goroman bana jatte jurogan gorte. Omonye hi obo na? Bujile? Te goroman hi diye? Dabe dilo. Jurogan. Te mone mone jande American sa dhoni mane eni na koto de mui goi. Jurogan. Te tumi ekhon hi neyo? Te Bonobhante hi bile jurogan. Tobu ekka baba ekka issue. O te goroman dabe diye jurogan. Te se uno gorome nirbano se. Dukko nei de goroman, nirbane te dukko de dabe de de. Nirbano ekko air condition bili mona hotte. Bujho na, bujho na? Air condition ki bole de? Goroman dabe diye jurogan gore de. Mone thakbe na? Air condition ki hoide? Jurogan gore. Nirbaneyo te dukko dabe dini oi, te sukko. Te tahole tumi air condition seyo, jokhon nahi umucche gorom, tokhon juro olo, te hoide ar goroman hudu. Goroman. Ar ekka jar jar gore na. Kine jar jar gore, thanda lage. E nirban oleyo, e tumi je duk no pole kune. Hotat tumi nirban oi. Te sekka nirban oi hoye, ar mui do ki duk ki duk iye, ar duk duk iye. Ei nirban loba jara hoba, bujo? Ui e guri ucche hoda hoda hi juo bole hi hotte de ho? Hi hobo de he juo bole? Ucche gan udu gel. Goroman udu gel. Bujo? He, iyen yo ki? Nirban ole yo, bujo ni hoda hoda. Nirban ole yo tumi hotte nirban sung noi. Ha? Nirban ole yo tumi hi hoba de? Mo dukan duge. Iye re do ju. Eh? Tore yo ko war ko. Ui nirbane dukkon dige tabe. Bujo? Nirban dukkon tabe na, ta mare bela je. Iyar mui jone hi hoile gorom bappan. Mare bela. Mare bela je. Numa. Bujo sei numa di. Tahole. Accha, iyar mui jone je juro bappan mui bichar jano. Bujo? Mang maccha, ya, jan maccha gorom bole, hi haba uriba. Mui sini bichar jano. Iyar mui jone no do. Te more gobi lagi hoide, eton more dile siya, jare mang maccha guri. Accha diso, ei, te sange se nombor dile, oi, roje, ruwa bole de, jen maccha gorom. Mojje che oi. Ma, mang ma jane te. Iyar mui jone hi hoide? Mang ma jane. Jen maccha gorom hona. Te mang ma jane duo. Ma, hombor. Ei yo yo ki. Tumi je tumi je duk pao. Duk no ne? Manuj jolo. Mile mote duk no ne? Te hotat guri je nirban sakkat guri pare. Te hobo de, mo duk ni udu ge. Buja? Dukko thoge bode. Hi thoge bode? Aro do mui duk pidu. Hudu ge. Jemon ei goroman, iye jemon goroman tabe didu. Juro ma bolo, te hi ar goroman hudu ge. Ar hudu ge. Ui air conditioner-e tabe didu goroman. Juro ma. E nirbane o dukko tabe didu. Nirban bole ni otte. Te nirbane dukko tabe didu. Su bole jibe nirban oi. Te nije nije hobo de, ui mui de ole, iyar mui de ole ki hobo? Ui je gorom ba. Iyan kudu ge. Tuwale iyan ui gorom. Duro ba. E nirbane o, tumi je sakkat guri paribe, bujila? Tahole ki hobo de? Mui de iyan duk kudu. Asen gorom kudu ge. Dukko thoge bade. Sabik bade to ana. Iya, age do mui duk disu. Se dukko kudu ge. Thoge de duk oi. Ya, nirban suk ecche de. Te hole oi na. Te hole Buddho jen boye siyan, nirbanam paramam sukham. Buddho hi, siyan ade hi gordon gojje de? Nirbanam paramam sukham. Buddho te hi, siyan ade hana gordon gojje. Te hole oi, Buddho je oi na. Ei nirban suk hi oi. Buja? Te mui nije hotte ar, buja? Te se nirban, Bonobhante Buddho hotte nirban suk. Nirban suk hona? Buddho, tumi hotte oni nirban suk. Te siyan hi one noi si? Nirban suk. Siyan hi bichar gora jai na jai? Hona? Na. Ekjone ekko amma hana se jinis. Ei amma bari midiye manjore. Buja? Bari midiye. Te sen bichar gora jai. Te kene ei bari midiye. Te tumi do no ho. Te se midiye de, te je midiye ho. Se midiye gan bichar ede no jai. Jotokkon no hale, tottokkon bichar, bichar. To hotai lagi midiye hoda rokki. Hotte jare iye midiye ammo. Tahole jotokkon pojjonto no ha. Jokhon hebe se ammo, oi na, midiye. Se to midiye hoda no hoi na. Tahole no hebe hi hole? Oi na. E nirban bakyo di, je hono di bhasha di bornona gori no pare. Nirban suk, bakyo loi hona, bhasha loi di bornona gori no pare. Je upolobdhi gojje, te pare. Ei, tahole je ammo oye hona, te hode oi mije de oi. Je no oi, no oi na hode. Je no oi di, ei nirban sombonde se rukte jon, te tahole oi. Buddho sat niyan tata desona sinoi, sil, somadhi, progga. Agotte sil, moddhe de somadhi, sesedi progga, orthat nirban. Taile je hono desona matre sutro binoy obhidhormo nirban jebatte hoye. Binoy oleyo hide nirban, sutro oleyo nirban, obhidhormo oleyo nirban. Taile, te ebong ei onitto dukkho onatta jinis, bidarson bhabona hondo, ei sokol songskar onitto, sokol songskar dukkhojonok, sorbodhormo onatta. Sibe hi? Bujo? Hi hono ei trijok puri noi. Onitto, onitto jinis hi? Onitto orthat ei je sutro tripitokor lagane, ei sutro tripitokkore hoye onitto. Onitto shobdo ortho goda sutro boi diye onitto. Dukkho, dukkho ortho hi? Somosto binoyan hoye dukkho. Duk tara to binoy sil bhalo hoye. Buja? Ei dukkho mochon hoye. Ha. Onatta ortho. Obhidhormoke bile onatta. Onatta ortho nirban, nirban. Tahole dega jatte Buddho dhormo mui gabi sangotte ai. Sitto, idu no buji ai, koi sangotte ai. Nole no buji ai. Sitto, sotosi, rup. Ei tinan ole onitto dhormo, dukkho purno dhormo. Sitto hona, 52 sotosi, 28 prokar rup. Te ini ole onitto dhormo, dukkho purno dhormo. Te nirban olode onatta dhormo. Te onatta totto loi nirban jeba. Tahole ei Christian dhormo, Islam dhormo, Hindu dhormo, ba Jain dhormo, ini degotte hi onitto dhormo, ba dukkho purno dhormo. Aro hobe je roja oro jadi koro dhormo oi. Ei tahole ei onitto dhormo, dukkho purno dhormo, Buddho ortho tumi na hobe. Je dhormo onitto hoi, je dhormo duk, se dhormo tumi tyag koro na. Tahole hi dhormo hoibo? Tahole hi dhormo hoibo? Na, amra hi hola dhormo? Hi dhormo hoibo? Ami nirban dhormo hoibo. Nirban dhormo olode onatta dhormo. Nirban dhormo olode hi? Onatta totto loi nirban jeba. Onatta totto de noi. Onatta totto de uguredi guri thai nirban jeba. Bujila? Tahole ei dhormo ni hi hotte tumi? Onitto dhormo, dukkho purno dhormo. Onatta dhormo orthat neji ar. Te mimangsa oi jabo. Tahole onitto, dukkho, onatta, ibedi tripitokko ortho. Bujila? Te onitto, dukkho, onatta, ibedi sudu rajyo bekka gora. Ha, onitto, dukkho, onatta, ibedi bekka gora. Onitto, dukkho, onatta bekka hoile sudu rajyo sotto oi. Ar sudu rajyo sotto bekka hoile sotto sotto bodhi sotto oi jai. Buddho dhormo sangotte hono mala khabar mui niye ai to rotte. Hono mala mala dana oi. Ini boro boro oi, tui bujhoti oi, thik age. Hoi na, Lankattun to, oi, tui bujhoti bujhoti bhalo oi. Tahole onitto dukkho onatta bekka hoile hi hoide? Sari arjo sotto. Aro sari arjo sotto aro bekka hoile sotto sotto bodhi sotto no oi. Aro sotto sotto iya bodhi sotto bekka hoile sutro binoy, obhidhormo, tripitokko. Bujila? Tahole tripitokkore songkipto gorile oi je bodhibrikkho dhormo, sotto sotto bodhibrikkho dhormo. Somantoral tripitokkore songkipto gorile hi oye? Aro sibere songkipto gorile sari arjo sotto. Aro songkipto gorile onitto dukkho onatta buja. Onitto dukkho onatta buje, te onatta oi jai. Ei jinis songkipto hola. Buja? Te songkiptottun te bekka goratte. Te bekka gorile ini bujile na. Tomattun jodi gyan thai, ei hodani tumi bujibe. Ar gyan no thale tumi no bujibe. Te gyan agede no agede. Hi gyan? Mui duk pang, hi duk pang se sombonde gyan. Dukkire gyan, ta mane mui hi duk pangotte? Hoton hi ekkan sona. Tumi hobe mo gyan no su, ruk jodi no goro, mui do sugi na. Gabur manuj, gabur mile gabur lokke hi hole mui pija no gorong hola. Mui do sugi agong. Bujo? Jemon ami se hola. Dibi de ama, oto dila hola. Mui ka hoi bujo. Thalok te dia dibo sona thaiyo gabur mile te oto dila hola. Mui se hola ka hoi bujo. Te, sila lode, Corona ma hotte, ar tui gabur mile, ar tui sette sila lo. Bujo? Ami buro mile, ami na sila bale. Te tui gabur mile, ar tui se sida no hoi. Mor tara tui hi hoi? Te hoide, te gabur su noi de, ar tattun sine hoide rai. Hi hoide de? Gabur mile de su, ar tattun sine kette lagette. Mo tui hi de, mui do buro mile oyong, duk pangor. Ade mo atta sida bala hoide. Te tui tara hi hoi? Ar su noi hi de. Hissu nei, hissu nei, side nei, pide nei, gabur mile. Hi hoide? Ta tui de, tahole koloma hi hoide? Tara duk pate. Te buro mile mile duk pangor, ta hola, hola, hola. Hi hoide de? Te gabur mile suk gore. Ta tui tara suk gor, o bhai, mui suk gor. Mui suk buji pacchong hodo. Ya, koloma tui tare, ya, sonare suk gocche. Oi, te suk. Asuk noi hi de. Hissu nei, hissu nei, tattun sideyo nei, pideyo nei, suk noi hi. Bujo? Accha, tui suk gor, oi, mui suk gor. Accha, tare pile ur bari pacchon ubo babe diyo, sonare. Gabur mile. Te hi aje dide boni? Hoda ba no bari, khani bari no ha. Ha? Te pile ur bari pacchon to je babe na khala je, aje aje jai. O, gabur mile suk ke oi. Ki ha? Pile ur bari hamai de yo ki aje aje jande. Te gabur mile aje aje jande. Gujuri na na ni ba. Hi? Aji boni de. Gujuri na na ni ba. Te sonare kune je hote te gabur mile. Te pacchon ubo. Pile ur bari hamai de. Te ar khaba dawa no paribo. Ei, atu bodo eda ekkan. Ade ke ogyan noi, koloma, ogyan noi ye. Ogyan buro mile mile duk pangor, te gabur mile suk gore. Kintu gyane hotte, buro mile duk pa. Gabur mile mile duk. Har ogyan mile mile duk. Sigon mile mile duk. Theka mile ar mile duk. Age suk hoi duk. Bujo? Tahole ekhon tahole ei dukko bole hona jai, bujo? Ei jala igun suk hoi duk. Tahole koloma magi hotte, othocho je buro mile duk par. Te ei jala suk hobacche, othocho. Te thalu te je jibo, hotte ar tui hi alo na? Tui hi alo, tui to gabur. Tui to suk. Tui to pap. Te se pamire oi, te yo duk. Ar tara yo duk hoi. Pile ure ha je je aji aji jai, te suk hoi je. Ha, ikko gabur mile re. Ye pacchon ubo. Pile ure bai hamai diye. Te he ja aji duniya. Kiya? Ekko hamai diye baba. Hi? Ekko hamai diye bo. Te age suk hoi gabur mile. Pacchon ubo na. Ha. Ekko hamai diye bo. Ha, ye gabur mile duk ha. Sigon mile duk. Buro mile duk. Ta hudu ar suk suk gani duk. Tahole dukko dene, mui duk pangor. Se duk dene, je dugore dekkiye, je dugore dorai, Buddho hotte je dugore dekkiye, je dugore dorai, te dukko yatte. Buddho hi dekke de? Jonmo jora bedi moron seta dekke ho. Seta dene Buddho do gabur oye sekke. Gobayo gabur. Tate se jonmo jora bedi moju age. Ar goba diyo age. Hut, ta dukkon dole dole jai, goba loi na pari. Orthat goba loi hi diye? Buro obo, pire uribo, muribo, mujot no den, te dole diye uri. Sar, jonmo, jora, bedi, moron. Ini dole, te diye uri. Accha, buro manuj jor gore no gore, manje onek buro manuj jor gore. Aro hi pire diye jor gore. Aro hi? Hono ekkan obab gotto duk ole, lega duk ole jor gore, ho. Accha, pire jor gore no gore. Ja, ama acche ekka hotte, mui pire hoda. Ei bujon jaga amon, sekke obosso. Bolo ode babo no oi ho. Se hoda. Borlamot cholera oye de guri. Din pachjon, sojon hoi de pai. Din hi diye? Satjon hoi de pai. Te emon obosta oye de adam sala holo. Te to ar dore. Halo, pire dore, ha, amar to pire. Te pire mora gon haje jani. Mujjo de, gorot, cholera guri diye. Ei, te se gabur guri no. Te ikko bole buro manje, adamot guri diye. O babe sogo. Ei, ei, don no pari, ei mora gun no pari de goi. Abar kola mora gun de, sigun pele diye de. Gorot to adamot pele no pari. Ekkena ejo. Se buro je dagette. Goron mora dole osubide obo. Dore manuj tinne diyo gua. Te ta bor manuj ole ara tuye dora bole. Te mora bole sunu bal guri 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 gari lagette. Buja? Dore adamot thik lotto na. Buja? Ama ekko hoye benne bole atte rana norom oi jani. Ha, hi do? Atte hi do rana? Norom oi jan, eto je mane. Atte oi jan norom oi jan. Tumi bole paro na? Bole paro na? Amar norom oi jan. I, haba din pachjon, sojon, satjon, hon je, hola oi jan na. Te ta bujon diya jai. Te bole hi oye? Gorottun lami, no song pani, iya, je boro song te no loi je, iya, oi hi piriya gore. Ha, do piriya gore, iya, pani no piriya. No loi, pani diya oi. Te dak thorani dak koi. Ama to hariye. Mui piriya dibo hoba hote. Ani re doctor Indu. Ero doctor bo ta hai no jana, je ba no de, te daru bole jukle dibo, ei, no bojjo ko. Thak koi bole dibo, ui, tare no jana, piyara jukle. Ei, te daru bole, te ataro, thak koi bole dibo, te togon daru bole bojei dibo, togon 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 pani loi, sagor loi, te bekkan loi dibo. Dora aste aste ekka sara sara loi dibo. Doctor bo hi doctor? Daru bole dibo. Ki age na? Ere dibo, ei, jo, ja ho, ta. Ta doctor bo hi doctor no? Dora na hana doctor bo. Sa, doctor bo je doctor, e ki no? Se dori je sanno, ei je ama atto hole adam sari dibi ko. Ei si piyan boi no, ei si ekka. Ami din bar gurine mimi dibo gabur mili. Ta bosonto oye. Bosonto oye ma bap bei bone tare lami jone gorottun dibo gabur mili. Mui sot degongor ki gabur mili bola. Sekkani ni bosonto oye. Ta din bar thana gela. Dak iya. Dine je doctor adu gela. Doctor bole Jagote mui no pare, no pare. Thaiba to ra. Te boro boro. Bujo? Ta se mile mile holo de ma ba goro turo de iye lame jon amare. Ta doctor iye lame de. Ta ami hudu gotong goi. Ha? Ta thanat kena. Ta jarot kena hola. Ta amar ubo ma ba iye lame jon. Doctor iye ki dihe? No ra. Te ami hudu gotong. Te dagor ke hoide, "Soro, ni, te jini jini, ke? Buddhi na?" Ta tu jere, uya, te buddhi hore gelo. Te ta obostha to guri manu. Te ne, dogan dore hono, putto usud dibe te, tumi pawruti, tawruti diba, pawruti di, dagor dagor, obostha guri. Te, dagor ke to, doctor bo sikitsa guri gelo. Ui, putto ni, dogan dare guri manje de, Darokke magi jani, posto jini habi habi, te poroman iye gom oi jiyon, bas, aro jiyon. Ekhon sahatte, so, piriye dun diye, ma babe bojjan dogan no laga, hi morono gabur bile ho subi. Sotte hoda de ho, ma bap pune no laga, e mi hoda. Buja? Ar ekko, sibe, sibe gabur bile. Thaiye bosonto oi. Bosonto oi je jara oi je dhara gar gar tuli jebo. Thabi uni. Gorot no, no rage. Gorot no rage, doran re ai. Te, simi, semi jebo kena, sil, sil bala. Te pire jabai tare seiye ni. O be sil gore dagi debo, mui tattun silalo, mon rojuni, edokke hame. Ja, tare ekkena dagi debo, tattun silalo, pakke mugi. Te aro, o more dap diyo, more dap diyo, mui dap ke. Ta beye no sa, bone no sa. Te jara jak eni jai. Te ta mattun sip pure di do. Ut ta ma gele ta pogune hon. E, ut dola de hi? Sagule. Suru ta ma ta. Iye, iye. Di do. Ha? Sip pure. Suru guri ta pogune tukko dap di diye. Te sibe habi na, habi logo. Ut dap ken hotte bua. Te dap ko habi logo de. Habi ni iye guri. Mui muri, mui horole, ma mui muri, piya bej oye de. Te mara jiye goi, se mile bo do. Ei mui gende mui so. Gabur mile tara ji, asile yo gora tula gori. Hona lagila o. Tumi tole. Ei, tale dor gore bole, buro dor gore. Jano? Ei sitte ebar so, tale ei somosto dugore je dora, je dugore dekke, te ni bad de bari. Te boro boro dugore dekke, dugore dora, eta jano jano. Ya, ya tumi dugore dorani, dugore dekkoni, igun hi dug noi? Oi ki bana? Ei gabur mile, sigon mile, buro mile, igun hi? Igun hi hon? Changma hodai, igun ekko dugo tola. Phal Bangla hodai dukke pujo. Igun ekko hi hona? One hona? Ei, bodi agede ye hobor asulo no? Asulo to no? Ya kane asulo to no? Ei, ar gabur mile asulo no asulo de? Ei, sadu kane asulo de? Tahole, igun sunga duk hona? Accha, e sari ijjabot, daran, soyon, gomon, ubeson. Sari ijjabot sini hi? Sari ijjabot jeta jeta nirban deba. Hi? Tui hi suk? Hi boji asu? Na hi asu? Na holai asu? Na adi asu? Te boi thakke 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 howa guri, tui ekka thiye ja. Te thiye jan suk hi olo? Thiye thakke thakke ekkena adon. Te adana jan suk. Atte atte bor bor ekka jiriyan. Te jirile ekkena suk. Te jirile ekkena poron nei. Te pole mo pojje ana bor suk. Tale hi hobe tumi? Bojele suk. Thiye suk. Tumi suk. Accha, tumi hi sari jabot hi suk gore? Te boje suk gore, ek mas boje gele. Hi suk gore paribe ni? Iya, ek sapta. Accha. Iya. Suk gore, se bana gele paribe ni? Accha, pojje suk. Hodokkon paribe ni? Boi dele yo du, ani horani. Boi dele yo du. Thiye dele yo du. Thiye dele yo du. Puri dele yo du. Puri dele yo du. Adi, adi dele yo du. Adi dele yo du. Ar suk du age. Suk nei de. Ha, hon suk, hi boji asu? Hono ekkana suk nei, ekkana suk nei. Ada hi boji asu kore? Te ma di ma di ma di. Ari na. No, ari. Tahole, proman bhabatte? Puri dele yo duk. Boi dele yo duk. Ame phoran bhatte. Thiye dele yo duk. Adi dele yo duk. Ei sari jabot daran, soyon, gomon, ubeson. Ei sari jabot jetai, je nahi ini dukko hoi, suno te nirban di pare. Bujhon? Orthat boi thele hi? Edokke bujjo. Sari jabode thakle hi? Boi thago. Boi thakke thakke tomar je pap utponno oi. Bojiya. Bojiya jab gora poribo. Jab gora. Ho. Bojiya thakke thakke je pap utponno oi. Bojiya jab gora poribo. Thik age noi. Bojiya jab. Ya. Thiya, thiya. Thiye thiye pap utponno oi age. Thiye thiye pap utponno, thiye thiye thiye. Bujo? Adi je tai tai yogi diye. Pap utponno oi age. Adi je tai tai thiye. Abar puri agon, soyon. Pojje pojje pap utponno oi age na lage. Ya, soyone utponno ba, soyone diye. Orthat pojje pojje utponno ba, pojje pojje diya. Adi jate jate utponno ba, adi jate jate diya. Boje utponno ba, boje diya. Thiye, thiye utponno ba, thiye bo. Esani hole so ijja bote, se nirban diye ba. E pari holi di. Mor boje boje ba, boje boje diya. Adi jate jate utponno, adi jate jate diya. Pojje pojje pap utponno oye, pojje pojje diya. Thiye utponno oye, thiye pap. Ei jani sudu thari oye, ine sudu dile ijja pap hoi. Bujo? Se pappan thiye dile, se pappan sudu hoba tumi. Mone mone pap sitto utponno oye, bujo? Accha. Miler moddhe pap sitto utponno oye. Milebo dol, milebo suk, milebo dol bole era pao deo. Milebo jodi morot tore dol, suk oi, tele pao utponno oi. Se pappan kene utponno oi? Lub, trishna, moho, sondorjo, spriha. E seran loi pao utponno oi, na? Spriha. Changma hodai, dol dega jai na. U milebo dol, ei morotto dol, sini siyan hi hoide? Sondorjo, spriha. Te e seran loi manje duk pai. Hi? Lub, trishna, ogyan, sondorjo, spriha. Kene duk pai? Hono manuj jodi ekka baj dile je bang, je ajar ha, emon duk pai. E seran loi manje duk pai. Bujho? E seran loi duk no pai, pa. 32 bar osuji bhabona gori oi. E gyan jodi gini, jeda yogin gore hona. Mola yogin gore. Ei gyan jeda yogin gore ho. Mola yogin gore. Jeda yogin gore hona. Mola yogin gore hona. Ekhon sob ei gyan one hona. Jeda yogin gore. Mola yogin gore. Ta ei gyan koj, koj a sukor. Ogyan oi ni, ei jara gyane, ei gyan de nai. Jeda hok, mola hok, te gini ai. Ui lubo, trishna, moho, sondorjo, spriha, se asokti ni noi. Te mona dabi jona. Te egiye jodi je gini ai, 32 bar osuji. Kene je gini ai, milebo jodi gini ai, morotto jodi gini ai, milebo morotto jodi no jebo, morotto milebo jodi no jebo. Kiya? Gini ekta jodi gyan, se bole osuji gyan hoi. Se gyane jemon nai, Uhon, siyan oi jebo, ubon ekko ek pura gu, se iye. Sot jebani gu, eh? Accha, mile motte luk gora siyan kene domon guribo, hon jo. Mile motte saccha bacche, luk gora no. Siyan domon guribo, ubon hojo. Iyan, iyan. Accha, tumi payot arambo gotte, se bacche di, gorom gorom. No, uju, uju anyo sayo to ho, yebo, hodrabo. He? E je kuchuri se jeni, te je jok di, amo. Te je ke ba, to sayo to di, uot kona se ye, ye ba, kujok. Te o jino ke. No, no. Tui hi o jino ke? No. Ro sayo to de ba, se ye ba, kujok. Tui he ni? Aji. He, idu tumi ni. Tui paiye tor mo tai yan ada ada khona se ni ko ada to hai. Ek paise doi diye. Tui he ni. E mile bole je dol lage, paiye tor ni mile bo jua. Paiye tor ni hi hona? Mile bo. Jua. Se atte jukon je mile mo ta paiye jai. E hi na judi dini ai. He, he bari uniya. Ei, no dile ei he bole na. Ar tui do kin, ete idu tuli no di do si ar kin no di. Ehon? No kine. Ei, no kine. Ete kin idu tuli de. Se de kino tano. Ei, ei niya da duniya. Mile motte asokti di no. Motte mile du jebo, mile motte du jebo. Ei sitte bonga, mile motte du jan, motte mile du si pa. Ami kabor lokke, somajje loi guri jai. Giri ha, mo somajje bua, te ode ecche mui puroni duji. Mor age bele, mui boi bojjong. Iyan parang oi bele, kul oi, naman jug oi, mile somajje, uni Buddho hoye. Bujho? Ya boiyot to lega age parang oi.